Поради пицца за една шапка. И Валтина има овој да се вика авион за разлика. Да, кај кај ми топче за. Значи сабота договоривте да. За сабота. Значи сабота договоривте да. За сабота, да. Сабота збире таму народ. А тој тешко. Поради пицца за една шапка. И Валтина има овој да се вика авион за разлика. Кој е Вардар? А понеге ми се станало сега за сега. Белите се Вардар. Кој сме нали дресо бе овој? Кој? Овоти ми се бели наши, дигла ние са ни. Па тие са ние сме гости. Ма и тие како наши. Домаќи не се оне бе. Борта. Не, диме резерва и игра. Каа игра? Е, десетка. Бего кога крупен игра. Кај ќе го стават него бе? Па кој е она таму еден игра? Цел одбор игра е по скопа. Што е тоа? Таа таа жештината игра. Се уште поигрување таму. Жештина. Ја бе тренирал, убио цело тоа вика тоа вија Марија не за. Тренирал вика. Тренирал на пивото. Така било. На пивото тренираше. И он се попрува, ама и овој. На тоа. Слаб беше прво таму второ, таму стенел се да. Чим два беше таму? Чим два гола? Не на работа. Колку слаби беше сите, тоа беше. Ansó, a gente está aspirando, meu. Você tem que ser fácil. Olha, ele tem que ter. Ele não é que nem o que eu e o Humor. Também a. Não é verdade, só tem que gostar de quem é que é. Né? Ele doeu. Tu nem grande é o Humor. Qual é o teu? Tu é malho e lindo, tu é novo. Ah. Nem o teu. Една работа. Утре не некој. Не, не, не. Еро рекол па, еро рекол. А тој зарад. Утре во тој патри. Утре беше тој. Може, еро рекол па. Не дај. Пушти. Се дизга да. О, се зајбана. Рекол Албер се веќе сортира. Ајде Албер, Албер побрзо. Колку бода сте предавије? Шест? Девет. Ако и те па ми готови сте на шест. Ака треба би ти би треба да биде готов. Па бе, фучат, фучат, бро! По-добро тепа да можеш. Не, ова да тепа и готови сте. Браво, бе, Диме! Изгубил за ними, добро ми изгубил. Изгубил ви за ними двотрници. Ние некој ќе изгубат, не може да тепа останат. Нашите со тие појаките тепа и со тие славите губечи. Тоа многу ментално нешто, не даеш. Обсај, Думан! Не ги ги. Како иде? Дуцко да не може трчи. И тоа ги ти изнерви. Па така, Диме, перка е. Сега гледам, а тоа вио сега. Сега а тоа гледам, онде... Денис, во ре папа? Ехе, ма, и фикса на тоа. Фикса нот? Водота? Каше, о, и нот. Ајде, сведете, ајде. Ајде, ништо, без вас ништо, нема викање, нема навивање. Не викаме, скитам се гляда. Лани, дека што играмо, овие ГТБ FF победиване. И гледам сега и водим лигу и четврто ми колесовка. Да. Да, бе. Не дай! Бро! Пуче е пора! Со, не реки. Португалец, ти јо.
puca v gatic. Denis Pomorac. Bro Denis. Тоа е оној други тоа трети. Не беше овој крив. Не беше овој на линија тоа беше крив. На две дека прави. Види на нас не многу пореза, он за една секунда мора да одлучи да не е тука и тука. Излегувај прва. Одлично. Кај си Гоцка? Будна се дима. Они не крива, гледаш? Не, не, не за тоа. Ама и добри не крива они. Па не беше опсен сега, позади беше. Не ми за да стане. Мора да снимаш мач, Оливер, Сидни мора да гледа, рече. Марија, зема ли тоа? Стално на Фейсбук ги гледа. Чим пробаш утакмица и заи на Фейсбук ги гледа. О, Зоки, оживе, а? Да, да. Слушно, тузен километр си кера. Да, да, прилик. Не, бе, со возо одеше да лаш. Еле фуска, а? Такси, зато вам да Данска. Свар такси. Данска, зато свар такси. Помози, чим. И то имаш, и то. И пап, помози, пап. Такси. Ама газината решетка, или? Боли во газо, пичко, мако и тоа се реакцијата. Бо ја пријање. Ајде, го ста. Измузете ли се тоа? До Будна. До каде? Будна. Ама ли дома кога има? Да, ама. Посо таму зоро веќе бидам ги пизга за кајки не нема ништо да го пизга за а назад па седум дена назад седум дена назад десет дена напред седум дена напред одма волвој или косо чуле страш таму високо е висачи до гора не 9000 врани тоа не врани за тоа чуле што вери 9000 таму заклада рупа цела таму а за тоа чуле врани. Год се помина, не знам, кажи да има Лобнан. Сокола, за Албанија Хрватска. Ало, е мен де лани беше со... Да. Ајде, види. Те пато на Пастрофа. Ало, за Точек Доваре. За Точек Доваре, за Коли. Не мисли да ми тече запали се. Измерла бе, иди. Лошо се, брав со така, видиш. Ди мене дай. Така, видиш. Се отбасува да ме доведе. Да, бе, това е блегува с топот. Не имаше да го избричи, но е злато. Браво! А, бе, слушай, че така написано. Димче го сега на Македан, изгледа фреш, сега да имаме назад. Не успей, да имам коби, дай, че да мам? Дай! Фрейс, а, дай, типа, помоги. Слабо прошло.
Oni igra popravni zemlje. Oni igra se videli da ga... Imeli? Ne, be, vika... Pa to oni malo kada trenirao cijelo vreme. Igra se ve non stop. Da, da. To živi igra se non stop. To je vamo... Čeka da igrate, be. Igra se po turniri cijelo leta. Vamo pa i pije da... Možda prvo moramo trebati se, Ne vidio, ti gledaj pa je. Mislim da je Fatima na dvorbi še baš. Ko je zajedno? Ali nije bravo, ima je dvorica. Nije be, no, kibne, jeste. Da, znam stup sve šta načela. Poare, to da ti kažem, on to je u gaj tamo, neka nije. I dosta dobro, ali... Pa i uši. Aha, nije ovo dobro. Tako vidiš, ovo tvoj bro. Daj mu, daj mu, odlično, odlično. Ovo je dvajca, ovo je braća. Ajde, šuri. Ojdi, gove. Ojde, gledamo me. Šuri, šuri. Sad mu čeka me. Što ću biti čene mama? Ne znam što ne vam. Ko dobi, ko ne znam, ko sam treba gdje. Se mi izgleda se isto. Da. Štuca se... Ovo ga pomijem. Špica kače. Ева, да беше ти кой на... Неше, леха, леха, кизнал кой тьо ще е. Станайте! Не крена! Кой е лойки не заебе, кой тъпо не треба после. Пусти кой е. Така, видай. На брат? Без брат. Давай, бе, бе! Давай, бе! Уж една шведна. А, год, бе. Чути, бе! Не паше. Рико, боку, не! Бро, Рико! Уй, Ovdje što igra, znaš neka, a da je Zoran, da si ga izrekao da. Zoran, pazi tu kad naprej piješ. Igra dobro, ajde. Dobro, pazi pak. Ono dete dobro, je. Dajem ga še, ovo je te brosim, sve mene. Ko je to? Naše. To je najdobro še. I jama se. Ali drugi se ušla. Ajde, moja. Pušti noga, be, ovo se. Kom jen! Ajde, be. To je sa Dimi, da je Dimi koji to si. Mnogo lijeta vas se Dimi kazan. 3 metra trča. Ali, evo je tvoje ove. Koji bujo? On zna bi se ovdje takvi ti sam. Ej. Ej. Što je? No, no. Bola Boris, bola! A? Da se sada se u film, mar se urbom? Bez ruke tvora bacila se. Da se u film, mar se urbom. Danje, no, Boris, ne pari gdje se! Ha? Nekaj, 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 Ovo su dobri. Ovo je? Ovo je? Ovo je? Ovo je? Ovo je? Ovo je?
Kome si? Okera. Go legde. Ako ja pogodite. Aj, good night. More boga mi. E, di mi mola. Tenko ste. Are, da ne go evo. Good night. Ne, ne, ne. Ne, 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 Что направить мне не свои пилоны? Китай по мне? Да. Позитиви! Ловца! Будто по трассе. Не, не, не. Трассе. Саке, спринт. А на лево так, когда мы шутим, что сильно подвигали. Ромусты! А, вы шутили, да, это лист. Лист, Спонял. Дешевка.
Слабо, слабо ногу. Треба средина, това е зенат мат. Вратите на мат, защото не реши една за нещо. Но нема точен пасок, защото вие се утепла. Куда тебе? Не разора не мит, разора. Дио ке мола се. Так. Ајде да бидеме. Брзо, брзо. Се фита ке направи дио. Да. Само. Ребрс мац. Свистач. По метра е сетерен. Ќе пада со вие. Ќе пада со вие. Никош ги фати мене кондиција. Да, па, тоа. Сајд! Ало! Иди, Филип! Ово висто, сајд! Дума! Да, и овој брсен овој. А би тони дрвото беше брз, ама ќе мане шо онде дрвото. И ги не се ше. Волин да го гости. Не ме жатера, пичко. Не ме жатера, пичко. А за ме на мол. Добре, ели мол, ели мол, ели мол, ели мол. Добре, ништо. И е гол, гаме, тај го понтам. Уди! Уди, ме ќе дошта. Офсайд, и се! Сел у такви се не утепа. Абај. Ја утакмица на игра, не игра, тие не раштима. Ма нема никој да бавам кој фазе крио. После сватбата твоја утакмица другија да имам пас, кој се тоа даде во Зенит, горда ли која ситка, рага, тони трк, тони крк со скито. Има да га. Мутепа, мутепа. Один пак на клупа ја. А тој спремен, цело време, само за кури за дека. Иди! Воран бол, воран бол, Рико! Бит! Дебро, дебро, спена! Бро, Рико! Ајде, Зоки! Браво. Воле да не бил. Но ска овер, нема никој да го стигне него. А во и тука бил Марио, негови да гледа. Много мирен тоа. Затоа и. А? Негови. Спија. А, но спија. Мирил бе сега голема. Браво! Слабо много играмо за прва. Овие втори се ева. Ти рачуваш ли дека на одмор биле луѓето? Да, да. Дека не тренирале. Пивото не е уште излезено. Знае многу полошо да биде. И слави го губе со ти. И овој не руби срани. И овој не руби срани, ќе ви шутките. Пази. Оди ти бе! Сами мавај! Шот бе! Види го, види го! Не може да че више да е. Па нека шупа и нема ни стага ни да шутне. Ти... Си стрчаш и никад нема стага. А нема стага че. Така, само плескај. Времето и на комнос ми елгите. Времето нека помине. А ме дека ми да купиме до тоа, кеме ги стели. Тоа да ти стисни. Ти стисни на тоа. Ти стисни на тоа.
Ovdje spremaj se za sabot, te pivu ekipati naša. Če je sabot? Što je sabot? Futbol je sve kusu nas. A, gore na baka? Jo, nemate naro? Nemaj mi čekaj, što je to sad. Jo, se zbaj dole, ušte pove. Kako igra, na djeto noga ne sigurno. Сега гледам овој, стрела. Е, без адреса. Не би се брзо трваше, не знам, стави ме прво, сочекам. Не направи некој таква акција. Имаш ја направи, аз кога не шутираш. Трече, он мори би лаце. Иде. Шупина, бе? Нека гледаше? И по 7 са. 7? Виж 15 минути. Оле, вече сума. Не беше сега толкова. Сега, майка ми вели, не се диши. Сега само рутина пътила. Вчера му звонам 8.33 степени. Кај нас толкова топло не е навече. Беше добро. Кога температура беше? До 35. Сега така си не бъде. Иди, бе. Шо е, корна? Зато увиде толкова високо. Кисна, ако ти удри в главу, добре. Ги поразни палма. Еве го, еве го. Значи, бајца да скока ништо. Шо ви, кура? Du stämmer hela bara, eller hur? Du bara har det. Du bara ser att du har någon fick på dig. Jo, jag har sagt att jag inte vill. Jag har tuckat. Jag har inte rätt. Ja! Ja! Дайте го пили, дайте. Ай се ума. Ай, гуме, гуме. Так ме цина, бе, Албер? Шо за... Ево, само, само се бутува овие. Сам и това? Ай, ова е. Ovo je skoka. Što svirio Srkova nije znao to povjet, kad se to... Ne moraš da to svirio? Ne, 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 ne. Ми подарува страна Диана Сърдина, кои ще тъча на Диана. Бори, знае, ако ти тъпи ще. А ще те доля, дава го. Ora non mi lo vai tenere. Ehi,
Сега. Брси. Какво може да промаш? Календар или? Айде, деца, че се стемне и по-бързо. Е, се стемне. Тук е оде, оде. Това е дема светлост. Yeah.
Ne. Ništa vi ga kajte. Mi obitelj i na nedelji i na nedelji mogu godine, ali kad bi nedeljke dom obitelj bi na nedelji tam ne odam. Nema ništa mi ga mrtvoj. Mislim, da li će spustili tamo. Dobro kako je to. Ама не е веќе, тук е дека ќе се сапи после сеќа. Рубе ви добро тоа е место за вина, за вина. Па на вечер кај пациенти имаше тоа на тамо. Тамо се белеле се, тој зашто кора му го запалиле? Рашим го запалиле, тоа е едно како ви. Изгледа. Се викаше едно. Базент. Ой, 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 там пиља душа збирна. До пет са валя фаска сета. Alltså han har inte spelat med oss, tänkte jag, fan men han är så riktigt. Sen såg jag vem det var. Vi kan ska till Karlskrona med Jonas. Du åker ju iväg varje helg. Nej, jag tyckte jag verkligen inte. Nej, jag har varit borta jättemånga då. Gick rätt okej för det. Jag har varit så mycket med att spela bort. Ja, men det har jag också, så jag ska inte säga något. Men jag tror på att jag spelat upp matchen. Då kan jag göra det. Det kommer inte att göra det. Det var en snubbe. Skrala. Pasta med köttfilé. Nej, det är inte så. Bambu. Ja, ni är i morgon. Ja, visst, absolut. Det ställer vi in. Ja. Ja, nej, men... Vi ses i morgon.
Odi sam, odi sam, primija, primija, drž smirija, smirija, to nije. Smirija, smiri se, smiri se, smiri se, ne može se od tebe, pojak si, pojak si od njega. Rod, go. Ko? Tu, Dejane. Stoj, Filipe, stoj! Hadi leđa! Nije Daniel, da. Cel, jak, jak si, pojak si, pojak, drži, drži. Zoja! Dale, Zoja, ljud! Me, u mene ti. Opsajce, opsajce, gore! Dejan, opsaj! Ego iz dupe. Predbolska! Da, Daniel. Odlično, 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 odlično. Bro, bro, file! Neće pojeli čurna za malce. Hey,
Ne vodi me! Kao ide da imam? Bro, Dejane. Sam! Ne go pominu što. Idu u ne mames ti. Popoleka Daniel, popoleka Daniel. Sam, sam. Daniel sin der. Spela, spela!
Dobro.
Får man dela av? Precis. Nej, och du är det. Dribbla igår, Alex. Nej, men Alex. Inte kontring, Alex. Det blir kontring så. Fan, gubbar. Tänk lite. Nej, gjorde så. Lämna att han var med stav. Då gjorde det snart en gol. Gubbar, vad vi är. Men jag vill köpa upp sådana här, du ska sätta nästa nivå. Daniel vill köpa upp sådana här. Видишь, что ты по руке сыграешь, не можешь этого чека, не его. Боро, кого викаєш, ти пайди сега дайкаєш. To je Joker, ve? Lumman, ärligt talat! Hur kan det vara deras? Чека, давай, крыгу. Алекс. Давай,
Kom med! Kom med! Jag har kuffer! Det var så bra. Varför är det där när han ligger där? Han pluggar hit! Vad säger du där? Skit idag! Det är ditt uttal, han kan rulla i dig. Kom, vad har du gjort? Det är ju nu! Oj, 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 oj. Играй, а вы что стоите вы? Bravo.
Hej. Domma tiden. Jag ska gå på imma på dem och vara maten när jag går där morgon. Vad fan, klockan är 16 nu. Pazi offside, ste site. Site ste offside.
Jag har fram ett tag. Live! Live!